Dua holong nunga sada. Holongmi nang holongki. Dua roha nunga domu. Horas. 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 Partingkian hita, amangboru, langsung ma taulahon, amangboru. Masuk tadi. Tajalo ma jo tong, tajalo ma jo. Mauliate ma di hamu hulahula nami si Raja Pakpahan. Raja nami di na ro hami tu tonga ni bagas on. I ma na mamboan ampang, na marisihon, i ma sipanganon pamuhai. Juhut na marsaudara. Raja nami, didok natuatua, balga na pola sipujion, metmet na pola sihataan. Uli pe sadia raja nami sipanganon pamuhai na boan hami, dohonon nami ma. Titip ma sihophop, hotang di nola pangarahon nami. Dung songon on pe sipanganon na patupa hami, Tuhanta i ma manggohi pasupasuna. Puji ma hami, tulang. Gabe ma jala horas, langsung ma. Olo. Amangboru. Tadi on dengke tong. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa. Di denggan basana, asi ni rohana di hita saluhutna. Dipasa hamu amangboru ro tu bagas nami on. Songon i do nang hami di tonga ni bagas on, di bagasan hahipason do. I ma di ari na uli, di bulan na denggan on, di ulaonta, di ulaon las ni roha. Di na mamuhai ulaonta, anggiat ma tutu pangidoan tu Amanta Debata. Boha ma angka panggabean, boha ma angka las ni roha di hita tu joloan ni ari on. Di parnangkok ni mata ni ari on, nangkok ma angka na uli, nangkok ma angka na denggan, nangkok angka parhorason. Di las ni roha nami amangboru. Dison huboan hami, pasahaton nami ma tu hamuna indahan na las. Anggiat ma tung las rohamuna amangboru di ulaonta sadari on. Dohot dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke sahat. Asi ma roha ni Tuhanta. Tu tiona ma panggabean, tu tiona ma parhorason di hita on saluhutna. Mudurudur ma hamu tu dolok tu toruan, manjalahi angka na uli, angka na denggan i. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan, dipasupasu Tuhanta hamu sahat tu na saur matua. Tung songon on pe dengke na boi tarpatupa hami amangboru, hata ni situatua do dohonon nami. Asa sititi ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia dengke na hupatupa hami on, Tuhanta ma ianggo na manggohi pasupasuna. Sahat solu, sahat ma tu bontean, hupasahat hami dengke on tu hamu, sai sahat ma hita on saluhutna leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Horas ma di hita. Marsialang ma hita. Nangkok ma angka na uli, nangkok ma angka na denggan, nangkok ma panggabean parhorasan di hita on saluhutna. Tarlumobi ma di ulaonta sadari on. Asi ma roha ni Tuhanta, dipasupasu ma ulaonta sadari on. Mangkorhon las ni roha ma di hita, mambahen sangap ma di borngin Tuhanta. Di hita suhut, suhut parboru dohot paranak. Di hita saluhutna markeluarga, molo boi pangidoan nami nian di ulaonta on, asa tarida hita na marpesta, tarida ma hita na senyum, marlas ni roha. Senyum parboru, senyum paranak. Molo tung adong pe angka na hurang lobi, contoh, di angka panandaion, ala naung tatua 10 hali manggora do Pakpahan ninna. Tung gabe 11 pe nuaeng, unang tor marungut-ungut, kan i do. Asa tarida hinorhon ni ulaonta, marlas ni roha ate amang. Ate amangboru. Gabe tulang. I do. Hita patuduhon las ni rohanta di ulaonta sadari on. Jadi mauliate di Tuhanta, Tuhanta ma na manjongjongi ulaonta, sian na mamungka sahat tu na mangujungi, dipasupasu ulaonta on, mambahen las ni roha di hita, mambahen sangap di goar ni Tuhanta. Jadi anggo na teknis ni tukar bunga, parsonting do annon na mangaturhon i. Selanjutna dung sae annon tukar bunga, pinasahat ma tu raja i. I ma mambahen tangiang, laho borhat-borhat ate, tulang, raja Sihotang. Gabe ma jala horas. On pe pinasahat ma tu hamu parsonting nami. Iya, biasa saja. Oke. Kantongkan bunganya, masukkan bunganya, tangkainya ke kantong jasnya. Serahkan bunganya, lain terima itu, pandang-pandangan pengantinnya. Tangan kiri sama-sama pegang bunga, tangan kanan salaman di atas bunga. Oke. Satu. Ada kurang 10 lah. Saleleng di tano on. Haholongi ma au. Songon na mangkaholongi. Ayo, Mama. Ya. Ayo, cium tangan Mama. Diam, diam. Ringkot ho ma donganku ito, dongan matua. Salam. Dongan mengkel, dongan susah. Unang be hita marsirang saleleng di tano on. Haholongi ma au. Songon na mangkaholongi ho. Ale hasudungan. Ai nunga hupillit ho. Ai nunga hutodo ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Haholongi ma au. Songon na mangkaholongi ho.